Dwi'n byw ar ffarm o'r enw Llanferan, rhyw 2 filltir mas o Ddewi ar y ffordd sy'n arwen at Abereithi. Gatre yw gatre, yn dyfe. Mae'r ffarm yn mynd lawr i'r llwybr yr arfordir. Mae bob parc, fel ni'n gweld nhw'n siwbenro enw iddo, dwi'n nabod enw bob parc ar y ffarm. Mae rhyw berci bach fel Parc Ifan Morris nesa ma, Parc Ifan Morris Pella. Dim syniad y fi pwy oedd Ifan Morris. Mae e'n nôl ganrifodd falle mae'r hen fapiau. Ond un enw bach eitha diddorol, mae parc o'r enw Morlaned, neu Morlanod. O dan hwnnw, mae ogof Morlanod. A Morlanod yn hen enw lleol ar morloi, fel enw tafodieithol. Wrth gwrs, mae yna forloi yn yr ogof yma. A mae drafft bach, bod chi'n medru mynd ato, Porth Gwyn yw enw. Os ewch chi na mis Medi, fe welwch chi'r morloi yn rhoi genedigaeth lan ar y traff. A mae yna atgof plentyn da fi o fynd gyda mam a dad a eistedd na i'n prynawn dy sil yn hoel a gwylio'r benywod yn rhoi genedigaeth, y gwartheg yn rhoi genedigaeth ar tarwod fel ni'n sy'n gweud yn Syddenfra, yn nofio lan y lawr yn y môr yn gwarchod nhw troi nhw'n rhoi genedigaeth ar y traff. A mae atgof plentyn fyna. Wel, cwpl o bethau, mae'r lle o'n i'n sôn amdano nawr, Rodiad y Brenin, yn enw bach eitha diddorol. Mae Rodiad y Brenin rhyw 2 filltir mas o Ddewi, a mae yna rhywbeth o'r enw Ffos y Mynach sy'n croesi'r Penrhyn. A hwnna mae'n debyg oedd fel rhywbeth o ffin y sefydliad Cresnogol, neu beth bynnag fysych chi eisiau galw fe, yn y ganrifodd nôl. A mae'r lle bach yma nawr o enw Rodiad y Brenin, oedd na gapel bach Celtaidd, eglwys bach Celtaidd, o'r enw Capel o Gwryd. A mae yna dal i fod 2 ffarm, Gwryd Bach a Gwryd Mawr. A'r Gwryd mae'n debyg, fel 6 trydfedd, a nhw'n dweud, fel ystyr falle tarddiad yr enw'r Gwryd ar fel yr eglwys, oedd na llai bod na lun, mae rhai'n gweud o'r croeshoeliad, neu rai yn dweud o Dewi Sant, oedd yn 6 trodfedd o uchder. Ond hefyd, o'r Gwryd, hefyd, yn golygu, mae'n yr hen Saesneg hefyd, yr gair fathom yn dod o'n golygu breichiau ar led. Bydde'n 6 trodfedd, a bod hwnni yw tarddiad Gwryd o ran dyfnder yn y môr. Ond ta beth, fyna mae'n debyg, fydde'r Pererinion aros am y tro ola, cymryd mlaen i Ddewi. O fyna falle fydden nhw'n falle'n cerdded yn droednoeth, neu dod lawr o gefn i ceffylau a cerdded fel rhyw fath o bennid am y 2 filltir ola. Sa'n ti'n iawn ar gath yna? Dwi'n joio. Mae'n, pan ddath Harri'r Ail ar Bererindod i Ddewi, nôl yn y bynnag ganrif, neu'r 12fed falle. Beth bynnag, sa'n siŵr o dyddiad, bod e wedi penderfynu bod e'n mynd i wneud yr un peth, a dweud lawr o'i geffil neu mas o'i goets, byna oedd e'n teithio, a na pam oedd e wedi rodio i Ddewi, felly Rhodiad y Brenin, oedd e wedi cerdded rodio o fyna i Ddewi, yna ystyr Rhodiad y Brenin. Mae yna le eraill arall yn agos mesur y dorf, a mae hwnna rhyw 5 milltir mas o Ddewi, 6 milltir mas o Ddewi ar y ffordd i Abergwaun, a mae yna garreg wedi cerfio yn y wal a cylch a croes arni, a fyna mae'n debyg eto oedd y Pererinion yn cael i bwyd diwetha. Ond hefyd mae'n debyg bod yr maint y gylch ar y garreg oedd y maint ddyle pobyddion fod yn gwneud bara, fel bod nhw ddim yn twyllo bobl, bod nhw'n, os moch torth o fara yn costio ceinog, yn dyddiau'r oedd rhaid iddo fod yr un faint ar gylch. Nawr, oedd yn adcu ar ochr ein mam, a oedd e'n berson diddorol iawn, yn mynd stori arall, wedi cael ei eni ei fagu mewn bwthyn bach o'r enw Penrhyn ar ben y graig lawr fyna. A dwi'n cofio ni'n cael rhyw bicnic teuluol, pan ni'n rhyw 20, 40. A mynd fyna, mas yn cwch cefndir yn hwn, oedd
crangod o arbwys dinas, oedd e'n ffarmio'n dinas, a wedi dod â'i goch draw i Bencar. A yn Had Cu, mae'n adeg o'r flwyddyn pan mae crangod yn newid i cragen. A maen nhw'n mynd mewn i dyllen y graig i wneud e. Nawr, Had Cu wedi enni ei fagiau, yn gwybod ble oedd y tyllau yma gyd, a oedd enw ar bob twll. Wedyn falle fydd hwn yn twll Sion Owen neu rhywbeth, neu twll beth bynnag. A'n wncl wedyn, a ryw fachyn mawr yn bachu'r crangod mas o'r tyllau yma. A nôl i'r traeth wedyn, a ryw foiler dillad mawr ar y traeth, a cael picnic crangod ar y traeth. A Had Cu'n glanhau'r crangod, o'n i'n gwybod o'n wedi eisiau mynd i ffeindio ryw garreg fawr fflat, a un arall wedyn ryw siap arall, byddai'n neud 2 garreg, a cael picnic hyn. A wedyn mynd nôl fi am ffrind, wedi mynd, a ni, siwr o 20 o'na ni yn y picnic yma. Ond, when Had Cu yn y bore wedi mynd, camper fan gyda ge, wedi gadael yn ffarm yn wncl, wedi dod draw yn y cwch gyda ge yn bore. So fi a'n ffrind wedyn, mynd nôl yn y cwch gyda'n wncl, yn pysgota lecryll ar y ffordd gatre. A mynd nôl wedyn, ond mae hwnna'n rhyw atgof bach arbennig, a rhywbeth, chymod, glan y môr y pethau, chymod, sy'n rhywbeth eitha special. Ond lot o atgofion, cael eich magu fan hyn. O'n i'n sôn yn arach am y carnifal a just, chymod, wneud cestyll tywod a dringo creigiau a pob math o bethau fyddwch chi'n wneud yn blentyn, ie. A pethau wrth gwrs atgofion newi gyda mlantyn unan. Mae'n pethau ni wedi gwneud dros y blynydde, mae'n math o ardal sy'n creu atgofion.